Сёлешгенни адеби динде къалайды, иншаАллах, аны юсюнден бир талай зат эсгерейик. Биринчиси, билирге керекди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, адамны, дейди, динини ашхы тутханы белгили болады неден? Кесине керекли болмагъан затха кесин алайгъа урмаса. Адамла бла сёлешген сагъатда ол сен къаллай адамланы ичинде тура эсенг, ала ангыларча затны сёлеширге керекди. Не хайырны сёлеш, дейди, не да тынгыла. Адам бла сёлешген сагъатда, сёз ючюннге, сен даже биле эсенг да ол терс болгъанын, анга тынгылагъан. Адамгъа тюбесенг, саламдан башларгъа керекди. Ким болса да сеннге бир джукъ айтханы болса, аны кишиге айтмайын, тауушунгу энгишге этип сёлешген, къычырмай сёлешген. Муну бла къалай тутаргъа кереклисини адетлери бошалып къалмайдыла, джамагъат.